استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على كل ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبد ودهر الدائر. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Setelah minggu kemarin musannif memadai kita bahwasanya menuntut ilmu agama itu merupakan kewajiban bagi muslim laki-laki dan perempuan. Terus ilmu apa aja yang wajib dituntut? Tentu kada seberataan ilmu yang wajib dituntut. Karena redaksinya di sini pun tolabul ilmi, ada alif lam, berarti isim ma'rifah, berarti tertentu khusus artinya. Adapun ulama menafsirkan ilmu di sini yaitu yang pertama ilmu yang wajib dituntut ialah ilmu tauhid yang pertama. Ilmu tentang mengenal Allah. Disebut juga dengan ilmu ma'rifatullah. Yang kedua ilmu fiqih. Ilmu tentang cara beribadah kepada Allah. Cara-cara supaya bujur beribadah lawan Allah itu di ilmu fikih. Setelah mengenal akan Allahnya, lalu kita harus mencari tahu kayak apa caranya menyembah Allah tersebut. Nah, ada juga diatur dalam ilmu fikih. Yang ketiga yaitu ilmu tasawuf, yaitu ilmu tentang akhlak zahir maupun akhlak batin, membujuri kelakuan supaya kelakuan ya baguslah daripada bahari. Itu mengaji ilmu tasawuf tentang akhlak-akhlak Rasulullah, baik akhlak zahir yang kelihatan maupun akhlak yang ada di dalam hati Rasulullah. Kayak apa hati Rasulullah itu? Akhlak hati beliau itu kayak apa di ilmu tasawuf? Setelah tahu kewajiban kita yang pertama adalah menuntut ilmu ma'rifat, lalu musannif menjelaskan apa itu maksudnya ilmu ma'rifat. Apa itu maksudnya ma'rifat? Jadi kata beliau kemarin, ma'rifat adalah i'tiqad yang jazam, artinya keyakinan yang kokoh, lagi sesuai dengan yang benar. Ini keyakinannya kokoh, baik itu bujur pulang keyakinan tadi itu
bujurnya itu sesuai lawan dalil mulang, dalil Al-Quran, dalil naqli. Jadi ma'rifat itu jar beliau keyakinan yang mantap, yang 100%. Lawan Allah ini yakin bujur-bujur. Allah adakah aja orang? Ada. Yakinkah ikam? Yakin. Berapa persen yakin kam? 100%. Nah itu keyakinan yang kokoh. Bujurkah Allah ada? Ada. Yakinlah. Kira-kira juga lah aja. Nah, lain ma'rifat lagi itu. Masih ada bercampur syak, bercampur ragu-ragu. Jadi keyakinan yang kokoh dan sesuai dengan yang benar dan dikuatkan dengan dalil naklinya, itulah yang disebut ma'rifat. Adapun kata beliau lagi yang namanya jazm, keyakinan yang kokoh itu terbagi menjadi 4 disebut semalam. Nah ini sambungannya. Pertama, jazm muwafaqat pada hak dengan dalil. Yang tadi yakinnya ini sesuai dengan yang bujur dan dikuatkan lagi dengan dalil. Dalil di sinilah Al-Qur'an. Dalil naqli. Inilah yang dikata ma'rifat jazidin. Itu yang pertama. Ada yang seperti itu. Yang kedua, jazm muwafaqat pada hak tetapi tiada dengan dalil. Ada juga orang nangka itu. Orang ini yakin, yang keyakinannya ini bujur, tapi ini dalilnya apa? Kada tahunya. Nah, ada juga nangka itu. Jar sidin. Ma'rifat seperti ini disebut dengan ma'rifat tapi belum sempurna. Inilah yang dikata taklid sahih ya sidin. Taklidnya artinya mengumpat mama abahnya, misalkan mama abahnya memadahi Allah tuh ada nakainya. Kayak itu aja madahi, maka ada dilajari dalilnya. Lalunya umpat juga. Dan itu sah lah. Iman seperti itu sah, dianggap beriman sudah. Nah, tapi belum sempurna. Jadi iman kita lagi halus tuh dianggap sah. Karena umpatan kuitan. Taklid sahih ngarnya. Umpatan tapi bujur. Allah tuh adalah tahun orang. Ada aja dalilnya apa? Kada tahu aja. Yang ketiga, ada lagi keyakinan seseorang. Ini macam-macam keyakinan orang ini dibagi sidin menjadi 4. Yang pertama tadi sidin ada yang keyakinannya mantap, sesuai lawan nang bujur pulang keyakinannya. Tahu pulangnya dalilnya pulang, dalil naklinya. Nah, itu yang dinamakan ma'rifat tersidin. Ada yang kedua jasidin, orang ini bisa juga keyakinannya ini bujur pulang, tapi kada tahu dalilnya. Nah, ada juga jasidin kayak itu orang manusia nih. Nang ketiga lagi jazm tiada muwafaqat pada hak dengan dalil. Nah, nang ketiga nih orangnya nih yakin Allah itu maha melihat lah. Allah itu adalah.
Allah itu di mana? Ya. Nah, jawabannya kayak ulun jawaban dong. Jawabannya kada bujur. Ada orang ini yakin, tapi keyakinannya ini salah. Tapi berdalil juga orangnya nih. Tapi salah memaham dalil, memaham Al-Qur'annya itu salah. Ada juga nang kayak itu. Jadi nang kita cari itu yang pertama tadi itulah. Yang ketiga ini ia disebut inilah yang dikata jahil muraqab. Nah, orang nang keyakinannya itu kada bujur tapi berdalil, maka karasnya nih dipadahi nang bujur pada mau tadi bang. Di antaranya i'tikad yang seperti itu ya nama madai Allah tuh berisi anggota tubuh. Allah tuh berisi tangan dia. Dalilnya ini di Al-Qur'an dia. Nah, orang tuh berisi keyakinan, maka kita bujuri karasnya. Ada orang bujuri. Ya ini jazm sudah keyakinannya. Yakin 100% tapi keyakinannya itu salah. Banyak nampak itu. Nah, itulah pentingnya kita belajar sifat 20 ini. Itu pentingnya. Makanya wajib ya. Ulama-ulama kita tuh wajib bagi orang yang mukallaf awal-awal balik wajib dah belajar ilmu tauhid supaya keyakinan kita itu bujur, karena di luar sana kada semua keyakinan tentang Allah itu bujur. Banyak aliran-aliran sesat di luar sana. Kalau kita kada tahu nang bujur itu kayak apa, yaitu kita duduk di pengajian yang kada bujur. Oh, jadi kita kayak nikah. Nah, kalau kita tempat tuh. Tempat kita tuh. Bila kada pernah belajar ilmu tauhid nang bujur, nang diajarkan ulama-ulama kita, khususnya ulama-ulama kita Kalimantan Selatan. Inilah kitab nang sempat diajarkan ya dulu semalam pemulaan sempat diajarkan guru sekumpul, Mbah guru sekumpul, Mbah guru di Sungai Jingah, dulu di Sabilal Muqtadin dibaca pemulaan sidin pengajian pembukaan di Sabilal Muqtadin ya dibacakan sidin tuh kitab ini sekitar tahun berapa tuh ya? 2007 kan 2008. Begitu pulang pemulaan pembukaan pengajian di Sungai Andai semalam. Kitab ini juga dibacakan sidin. Nah, di Sungai Andai semalam kada tuntung lagi lah. Nah, sidin pada hulu. Jadi penting banget nih. Kenapa guru itu setiap pembukaan majelis taklim ya kitab ini diajarkan sidin? Karena di luar sana banyak i'tikad yang sesat, lagi menyesatkan. Amun kita kada tahu jalan yang bujur, kita akan taupati jalan yang salah. Kita nih hendak ke hulu sungai, kada tahu jalan ke hulu sungai itu yang mana jalannya nang bujur, taupati orang di muka nih, taupati terus. Aro taka mana ya? Taka palangka sekalinya. Tahu kayak bakal kesannya tuh. Saya taka palangka. Kenapa? Karena kita kada tahu jalan nang bujur tuh kayak arah nang bujur tuh kemana kada tahu. Coba kita tahu arah nang bujur tuh, coba kita tahu lah. Biar orang tuh hendak menyesatkan kita. Ya. Ikam hendak kapal langka kalau aja. Ikam jangan belok kiri aja. Simpang 4 nang
ada pos polisi itu jangan belok kiri aja, kamu terus saja ya. Kita sudah tahu jalan nang bujur, biar dibawai orang betarus ampah kemarabahan situ, ketawa-ketawa aja kita. Nah, itu manfaatnya kita mengaji ilmu tauhid inilah. Jadi biar di YouTube kah, di Facebook kah, ada yang menyalahi jalan nang kada bujur ini, kita tawakan lagi. Itu fungsinya kita mengaji itu. Senyum-senyum aja lagi kita. Coba kita kada pernah belajar lah. Lihat di YouTube. Oh, kayak itu kah? Oh, betangan lah Tuhan tuh ya. Oh, bemuhak lah tu. Oh, bebatis lah tu. Iya, ini nang bujur nih dah. Oh, di atas langit sini tu lah aja. Nah, tempat kita tu. Tempat aliran musyabbihah namanya, menyerupakan Allah dengan makhluk, dan mujassimah. Adapun i'tikad kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah itu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits, kada serupa dengan makhluk. Jadi kada mau dibayang-bayangkan batangan ka Allah ada ya kita. Nah, insyaallah kita mau pian mengaji ilmu ini, kita tamat kitab ini pian sudah pinandu tuh. Nah, tahu dah kayak apa. Dan bila ada orang malalain pada ini, jangan diumpati, karena ini sudah turun menurun. Dan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah ini untuk seluruh dunia paling banyak jamaahnya kita 80%-an lebih. Seluruh dunia umat Islam ya, seluruh dunia i'tikad kita yang seperti ini paling banyak diumpati ulama-ulama seluruh dunia, yaitu berkiblat pada Imam Abu Hasan al-Asy'ari dan Abu Mansur al-Maturidi. Ya, ini pecahan ilmu akidahnya. Itu imam kita lah. Hati-hati benar tuh. Ini bila keyakinan, bila akidah kita itu salah, meskipun sembahyang kita bujur, meskipun kita baik benar orangnya, tapi akidah kita tadi salah, tiada muwafaqat pada hak, maka amal kita seumur hidup tuh nol jadinya, sia-sia. Makanya ini pemulaan dulu yang perlu kita kaji. Kayak apa akidah nang bujur, hanya kayak apa ibadah yang bujur, itu harusnya. Nah, ini kenapa jadi di akhir-akhir pengajian di Sekumpul Sidin membaca ini 2 kali bulik, habis tamat dulang Sidin pulang sekali lagi untuk meninggali kita, supaya kawa memaham ilmu ma'rifat yang dasar, yang mudah dipaham, yang ringan dipaham nih. Kitab ibadah itu paling ringan dah dipaham nih. Nah, tipis banget kitabnya, yang dasar-dasar. Kadang ngalih-ngalih nih kitabnya, singkat, kitabnya singkat aja. Tapi tuntung kitab ini lepas kewajiban kita menuntut ilmu mengenai akidah, ilmu fardu ainnya sebutin kita, lepas kewajiban ilmu fikih lagi, tuntung fikih kena sebutin pula, lepas kewajiban kita. Nah, itu aja niat kita, melepas kewajiban yang disuruh Allah menuntut ilmu itu. Nah, ilmu tauhid disuruh Allah menuntut ilmu. Dikira kita sembahyangnya aja kalau nang wajib, menuntut ilmu tentang sembahyangnya itu wajib juga sekalinya.
Dalilnya jar sidin samalam talabul ilmi fardhatun ala kulli muslim. Itu dalilnya. Dalilnya menuntut ilmu adalah kewajiban bagi setiap muslim. Jadi kada ibadahnya aja nang wajib. Menuntut ilmu mengenai ibadah nang kita gawe itu wajib juga. Jaulan semalam supaya bujur gawean kita tuh sesuai. Ini sembahyang juga sekalinya salah karena pernah belajar. Seumur hidup salah, ada tahu di salah. Karena menuntut ilmu. Imbah menuntut ilmu kayak ini nah dia sadar, salah lah semalam aja. Ilmu tuh yang membujurakan kita tuh ilmu. Al-ilmu nurun jauh semalam. Ilmu adalah cahaya. Cahaya nang kawa menerangi hati kita untuk melihat yang mana yang bujur, yang mana yang salah. Itu ilmu. Ilmu, mungkada ba ilmu, baulah sambal acan gitu. Salah. Kada nyaman harus ada ilmunya juga. Membaiki kendaraan, mungkada ada ilmunya. Lebihan bautnya. Nah, ya dulu samalam. Barang siapa menghendaki keberhasilan di dunia, maka harus dengan ilmu. Dan barang siapa hendak kebahagiaan di akhirat, maka harus juga lawan ilmu. Ilmu tentang akhirat, ya ini tadi diantaranya tauhid, fikih, tasawuf. Itu yang fardhu ain, diwajibkan seberataan kita wajib mengaji ilmu ini. Lain ilmu tentang waris misalkan, itu kan wajib kita, itu fardu kifayah ya. Kalau ilmu tauhid ini ulun wajib, pian wajib, bini kita wajib, anak kita nang sudah mukallaf yang balik dan berakal wajib tuh. Engkau bawa anak kita, engkau bini-bini kita bawai, kita kalau bisa melajari ini pulang, bawai ke masjid, belajar sama-sama kita tuh. Kita dulu kada sempat menuntut ilmu tuh, awal mencari duit aja tuh. Ini barang kita menuntut ilmu tuh, tampulu ada nang melajari itu tampulu ada. Orang-orangnya nang ahli-ahlinya sudah berdahuluan. Tinggal nang kakak ini aja lagi nah. Daripada kada saya kalau kau aja tuh dipalar-palar. Nah. Nang ahli-ahlinya sudah berdahuluan. Maka mungkin ada lagi nang menuntut ilmunya, siapa yang menarusakan menghidupakan agama ini, siapa lagi? Coba kita bertahan, kada lagi yang menuntut ilmu agama lah, kada ada sebertahan, hilang agama Islam tuh. Bas siapa lagi nang menarusakan? Al ulama warasatul anbiya, ya ulama-ulama yang menarusakan risalah-risalah Rasulullah bahari sampai wah ini. Coba kan ada lagi ulama-ulama kita tuh meninggalan sebertahan. Kita kada sempat menuntut ilmu lawan ulama-ulama itu hilang. Islam itu bisa bertahan karena ilmunya masih dipelajari terus menerus, turun menurun, dipelajari, meninggal si kumpulan menarusakan, meninggal si kumpulan. Mun kita sebertahan di kampung sini kada ada yang mempelajari ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Sembahyang kada ada yang bujurnya, akidah kada ada yang bujurnya, kelakuan kada ada yang bujurnya, tanpa kada ada yang menuntut ilmunya. Untuk itulah kita adakan majelis ilmu di sini agar kita melaksanakan kewajiban kita
yaitu menuntut ilmu agama. Jadi kewajiban itu lain sembahyang aja, lain puasa aja. Nih hadis Rasulullah, thalabul ilmi. Menuntut ilmu itu wajib. Sama kayak sembahyang wajibnya fardhu ain. Ilmu tauhid, fikih, tasawuf fardhu ain wajibnya. Setiap orang wajib. Bahkan kada sah sembahyangnya, amun kada mengetahui rukun-rukun salatnya. Ada tuh di kitab fikih menyebutkan kayak itu. Di antara syarat sah salat ialah mengetahui di antara sembahyang kita semua. Itu yang mana aja yang rukun, yang mana yang sunat. Itu rukun-rukunnya tuh harus tahu tuh. Nang ulun sebutakan semalam 13 buting tuh. Amun itu kada tahu, di dalam kitab Safinah, dalam kitab Mabadi' Ilmu Fiqh itu disebutkan syarat sah salat, di antaranya mengetahui rukun-rukun salat. Bila kada tahu, bila syarat sah itu kurang satu, maka kada sahlah salatnya. Di antara syarat sah salat lagi suci dari dua hadas. Yang pertama hadas kecil, yang kedua hadas besar. Untuk suci dari hadas kecil yaitu dengan berwudu. Bila kada berwudu kada sah lo salatnya, tertinggal syaratnya sebuting. Bila berhadas besar, mandi wajib mandi. Nah, itu syarat sah. Wudu itu syarat sah. Bila kada berwudu kada sah salatnya. Nah, bila kada mengetahui rukun-rukun salat di dalam kitab Safinah, maka kada sah salatnya. Maka dari itu pemulaan ulun sampaikan masalah fikih rukun salat supaya sah salat kita dan supaya bujur sah dulu. Ulun semalam ikhlas kaina ulun babnya tasawuf. Kaina kita bab masalah ikhlas penting juga itu. Amunnya sah tapi kada ikhlas tetap sah tapi kada diterima. Nah kayak betul. Sah tapi kada diterima. Nah, jadi yang ketiga tadilah ada keyakinan yang mantap tapi keyakinannya itu salah. Ini bahaya badan nih. Orang nang kayak ini bahaya badan. Maka berdalil ulangnya. Dalam Al-Qur'an kayak gini. Banyak tuh dalil nang kalau pada memakai tafsir ya jadi kayak itu jadinya bisa menyerupakan Allah dengan makhluk. Maka Allah itu mustahil serupa dengan makhluk. Nah, kita bahas kalau sudah masuk pembahasan sifat 20-nya itu akan kita bahas secara terperinci. Ini belum masuk lagi kita nih. Ini hanya penjelasan mukaddimah dorong tuh pengantar oleh pengarang. Nah, jadi ada yang ketiga itu disebut jasidin jahil murakab orang tuh. Karena salah duduk di majelis taklim, salah duduk di majelis taklimnya, salah berguru, salah mencari guru. Nah, jadi guru itulah diteliti juga. Mun kita nih ibaratnya kitab ini sudah dibaca di sekumpul Banjarmasin, di guru di Sungai Jinga membaca, insya Allah itu ada betah lagi dah. Ada betah salah lagi insya Allah. Sidin diakui seluruh dunia kebenarannya sudah. Kada Kalsel aja nang mengakui. Terkenalnya gitu seluruh dunia. Bahkan ulun pas ke Jawa Tengah, ke kampung, ulun masuk ke kampung Pehumaan, yaitu tahu orang lawan guru sekumpul. Kampung Jawa Tengah itu di daerah Demak, masuk lagi ke dalam ke Pehumaan, Pulau Pehumaan, ke Pandir-Pandiran. Nanti tahu orang lawan guru sekumpul tuh. Lalu bilang kita. Tapi yang berjalan ke Jawa Tengah, tahu nih, kalau menjaki tahu nih, pasti kita tahu. Tahuan orang
yang tahu nih yang kada orang tua kada orang umuran kayak ini nah padahal kan sempat menemui tahu dan ta'zim dan hormat dan memuliakan pada orang jauh. Tahu dan memuliakan orang jauh kada pernah mendapat pulang zamannya lain. Kekanakan pulang ibaratnya tuh masih remaja, yaitu tahu dan memuliakan. Orang kita Banjar Parak sini kada tahu dan kada tapi memuliakan, rugi benar. Rugi. Kitanya nang rugi, sidinnya kada rugi. Nih nah, dibuka pengajian ilmu tauhid. Nang kada hadir nang rugi. Adapun ulun kada rugi. Nang rugi nang kada hadir. Karena ilmu-ilmu ulama kita sampaikan pulang, menyambung pulang, sambung. Kalau ada lagi nang menyambung, ya ilmu. Mun orang sesat nang duduk di sini nah, pian tumpat semuanya. Dan dia mengajarkan keyakinan yang kada bujur tadi, inya duduk di sini, pian tumpat semuanya. Ulun jamin tumpat semuanya. Hampir semuanya lah. Kada semuanya lah. Mun nang pernah belajar, insya Allah kada tumpat. Ini jadi tumpat tuh macam-macam. Kalau tumpat berita, tumpat nabi, ada nabi palsu, ada kalau jamaahnya tuh ada apa lagi? Ada yang mengaku Jibril, ada aja tuh nang jamaahnya tempat loh, nang percaya punya tuh melihat Jibril, apa dulu tuh di TV. Tangkap polisi juga, ada yang mengaku nabi, tumpat doa Allah. Nah, kenapa? Karena kada pernah menuntut ilmu agama, itu jawabannya. Ada orang ini mengaku nabi, umpat tadi dua jamaah ini. Asalnya meyakinkan berupa deratnya, ujung-ujungnya mengaku nabinya. Sudah terumpat-umpat, sudah yakin benar. Nah itulah proses kita kenapa ada orang yang sesat pemahamannya dan yakin, padahal sesat tapi yakin kada mau lagi dipapadahi. Karena awal-awalnya dulu tuh kada pernah menuntut ilmu, tatamu guru yang itu. Kita ini kenapa jadi kada sesat? Karena kita ada tetamu guru nang itu, kada dulu tetamu guru nang bujur. Jangannya kita pemulaan tadi tetamu guru yang ini tadi, ya umpat juga kita. Nah itulah pentingnya kita menuntut ilmu tuh dengan guru nang bujur. Siapa pemulaan nang dewi jadikannya guru, ya seperti itu bang keyakinannya. Ngalih benar diubah sudah. Kalau udah karena ini jazm dah keyakinannya udah 100% dengan dalil pulang, padahal salah pahamannya. Yang keempat pulang, ada dua orang berkeyakinan kayak ininya sidin. Yang ketiga tadi kan orang nih keyakinannya kokoh, tapi kan dia bujur, padahal dalil dua. Yang keempat bilang jazm tiada muwafaqat pada hak dan tiada dengan dalil. Maka inilah yang dikata taklid batil. Orang ini yakin tapi keyakinannya ini salah, kada berdalil pulang. Nah, taklid batil ngarannya. Ada juga orang nang kayak itu. Nang berbahaya tadi itulah nang nomor 3 nih. Dia ini yakin keyakinannya ini salah, padahal berdalil dia, makanya dia jadi yakin. Ini pulang bisa mengajarkan pulang ke lain karena ini berdalil. Dalilnya memahami dalil tersebut kada sesuai dengan ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah. Kaumpati pengajian nang kada bujur. Insyaallah kada usah tahu kita lah. Kita ni kada usah tahu jalan nang salah tuh lewat mana. Asal tahu jalan ke Palangka tuh yang ini yang bujur. Insyaallah kada tahu pati jalan nang salah. Nah gitu aja. Nyaman sedikit. Kita asal
asal mengaji kitab ini, nah sampai tuntung mbah itu datang pulang begamis bebolang pulang no tinggi mana bolang ganal benar pulang, menyimpang dengan kitab kita ini, kita tawakan aja lagi padahal sorupannya ganal, lilitannya kayak apa mendiriat tuh ya bang, keyakinannya menyimpang dari ajaran-ajaran guru-guru kita tawakan aja lagi, kita tahu sudah, kita ditahu jangan ke Palangka, baik itu hendak disesatkan orang, jangan lewat situ, hendak ke Palangka kan lewat sini, kita tawakan aja lagi, enggih ya kita, assalamualaikum ya kita terus kita, nah kata kawan orang disesatkan orang kawan. Itu pentingnya menuntut ilmu. Orang itu kada kawal, kada akan terpengaruh kita dengan aliran-aliran yang sesat itu terpengaruh. Berarti di luar sana, apalagi wah inilah zaman informasi ini cepat pada informasi, aliran sesat, aliran apa itu bebas. Mun kita kada ngerti dasar-dasar akidah, umpat juga kita. Nah itu pentingnya menuntut ilmu agama. Misalkan gini jomblo, kita sudah tahu sembahyang maghrib itu 3 rakaat, sudah tahu, kita sudah pernah belajar. Ada orang berbolang tadi, begamis, bersuruban, sembahyang maghrib 5 rakaat dia. Kita tahu apa nih lagi? Nah itu contohnya tuh. Jika kita kan pernah tahu sembahyang maghrib itu 3 rakaat, 5 rakaat juga kita. Tapi kita pernah menuntut ilmu semalam, ajar guru semalam 3 rakaat ya, kada bakal terumpat kita. Aliran-aliran yang seperti itu, ketawakan aja lagi. Jadi yang dimaksud dengan orang ma'rifatnya, yaitu orang yang keyakinannya itu 100% yakin, dan orang itu keyakinannya itu bujur sesuai dengan dalil ulang. Jadi sibuk dengan orang ma'rifat lah. Di antaranya di antara definisi orang ma'rifat memang ada ya bisa ya kurang lebihnya seperti itulah. Nah, hasil belajar kitab ini ya keyakinan kita tuh kena mantap kawan Allah. Keyakinan kita tuh kokoh dan benar ulang keyakinan kita tuh, dan mengetahui dalilnya ulang. Insya Allah mun kita tuntung belajar nih, sini ada dalilnya, walaupun ringkas tapi lengkap, dalilnya ada. Insya Allah kita lain makanya bahari mun sudah keyakinan itu bertambah lain lah. Belum. Syarat sah sholat pulang nyampat tangan. Ini jamnya bujur gak tuh dah tuh? Bujur lah. Syarat sah sholat. Belum ambilakan di kitab aja, ada kitab. Nah, minggu kayak naik, bisa. Bersempat syarat sah sholat. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله يا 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 الله
آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل واوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى روح المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابعيهم إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة مجتهدين مقلديهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادات الصوفية والمحققين وأولياء الكون أجمعين وثوابا مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك خصوصا إلى روحي وإلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أذان العشاء.